Джиоты Алексейы фырт Владимир. Райгуырд Хуссар Ирыстоны, 1916 азы 4 январы. Ветеран, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг, ӕфсӕддон цин, хистӕр лейтенант. Сырхӕфсады службӕ кодта 1945 азы июнӕй 1944 азы январмӕ. Хӕрзиуджытӕ майдан 1945 1945 азты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Германы фӕуӕлахизы тыххӕй. Йӕ фыды фыдыфыд Джиоты Алексейы фырт Владимиры тыххӕй дзуры фыццаг къласы юрист Тедеты Аланы фыртимӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы фӕдагуырды хайады фӕдысгарӕг. Ирыстоны ахӕм хӕзар нӕй, Стыр Фыдыбӕстон хӕст кӕй хӕзармӕ не рбахостой, ахӕм. Мӕ мады фыды фыды хӕзар дӕр сӕ иу уыди ахӕм. Мӕ мады фыды фыд Джиоты Владимир Алексийы фырт 1945 азы ацыди фронтмӕ. 1943 азы сӕ фӕрсыди, госпиталы хуыссыди. Куы йын схос кодтой, уӕд фӕстӕмӕ тохы быдырмӕ баздӕхти. Хӕсты фӕудмӕ нӕ бинонтӕ нӕ зыдтой мӕ мады фыды фыд кӕм и. Мӕ бинонтӕм ницы информаци нӕ уыд, нӕдӕр фыстӕг уыди. Афтӕ хъуыды кодтой мӕ хӕсты быдыры фесӕфти. 1947 азы йӕ хӕдзармӕ рыздӕхти удгасӕй, нӕнизӕй. Йӕ бинонтыл фӕцин кодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ базыдтой мӕ хӕсты фӕуды фӕстӕ Германы гыццыл сахары Любеноуы кӕй уыди комендант. Уый фӕстӕ баззади сӕрӕн нӕ горӕты Цхинвалы, райгуырди ма иу чызг, 1970 азы фӕзиан и. Бӕргӕ куы йӕ ӕрыййӕфтаин мӕ бузныджы ныхӕстӕн куы загътаин, фӕлӕ мӕ хӕс абон у, цӕмӕй макуы ферох кӕнон мӕ йӕ нӕ бинонты йӕ ном рох никуы уыдзӕни. Айдагъ уымӕн нӕ, фӕлӕ алы хъайтарӕн кӕсы хӕсыди хӕсты быдыры. Бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ветерантӕн, мӕ не мбӕстӕгтӕн та арфӕ кӕнын ацы цытджын бӕрӕгбонимӕ.